Республикӑри ача прависене хӳтӗлекен Елена Сапаркина, нотариуссемпе адвокатсем Шупашкарти тӑлӑх ачасен тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисен центрӗнче пулчӗҫ. Вӗсем унта кӗҫӗн ҫулхисен мӗн тума ирӗк пуррине, мӗншӗн явап тытма пултарнине каласа кӑтартрӗҫ. Республикӑра ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнисене тата тӑлӑхсене хваттерпе тивӗҫтерессине куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Паянхи куна 1300 ытла ача пурӑнмалли кӗтес памалли пирки евит ҫырнӑ. Кӑҫал 150-шӗ хваттерлӗ пулмалла. Ҫакӑн пирки пӗлтерчӗ те республикӑра ача прависене хӳтӗлеме шаннӑ Елена Сапаркина. Вӑл ҫавӑн пекех кашни ачан хӑйӗн ирӗкне пӗлмелли, анчах ҫав вӑхӑтра хӑйӗн тивӗҫӗсем пирки те манмалла маррине палӑртса хӑварчӗ. Ултавҫӑсен серепине лекессинчен сыхланмалли пирки те асӑрхаттарчӗ Елена Владимировна. Вӑл е ку сайт урлӑ тавар илнӗ чухне йӳнӗ хак ҫине пӑхса укҫасӑр та, кӑмӑла кайнӑ япаласӑр та тӑрса юлма пулать. Ӗҫ шыранӑ чухне те ҫамрӑксем серепене лекеҫҫӗ. 500 тенкӗ тӑракан пособи туянсан ӗҫе илетпӗр текенсенчен тӳрех пӑрӑнса иртмелле. Хваттер ыйтӑвӗ сиксе тухсан кирлӗ хутсене саккунлӑ ҫирӗплетмеллине те пӗлчӗҫ пухӑннисем. Чӑваш патшалӑх университетӗнчи 4-мӗш курсра пӗлӳ пухакан пулас юристсем те аякра юлмарӗҫ. Вӗсем ачасем валли тавракурӑма аталантармалли ирӗк азбуки хатӗрленӗ. Ҫул ҫитменнисен мӗн тума юранине, саккуна пӑссан епле айӑпланине вӑйӑ урлӑ каласа пачӗҫ. Дуга убираем, получается рада, права. Так, что у нас получается? Знай и защищай права. Отгадали? Да. Молодцы. Центрти 4 тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ вунӑ ача ҫак кун нумай ҫӗннине тата усӑллине пӗлчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.